Пирӗн телерадиокомпани республикӑн сывлӑх сыхлавӗн, ҫавӑн пекех цифра аталанӑвӗн тата массӑллӑ коммуникацисен министерствисемпе пӗрле Сывлӑх хумӗ ҫинче акци пуҫарса ячӗ. Вӑл Елчӗк районӗнчи Аслӑ Елчӗкре уҫӑлчӗ. Тӗплӗнрех Алексей Енейкин каласа кӑтартать. Чӑваш патшалӑх телерадиокомпанийӗ хӑйӗн парӑннӑ кураканӗсемпе тата итлекенӗсемпе ҫывӑхрах пулас тӗллевпе пӗрремӗш хут чылай районпа хулана ярса илекен акци йӗркеленӗ. Унӑн тӗллевӗ халӑха сывӑ пурнӑҫ йӗркине пӑхӑнма илӗртесси тата пирӗн телерадиокомпани ӗҫӗ-хӗлӗ пирки тӗплӗнрех каласа кӑтартасси. Чӑваш радио, чӑваш телевидени ҫинчен пӗлтерес, хамӑр ҫынсем, хамӑрпа лайӑхрах паллаштарас тесе тухрӑмӑр ҫула. Унсӑр пуҫне эпир цифра телевидени ҫине, цифра ҫине куҫатпӑр. Хамӑр ҫинчен пӗлтерес тени ҫавӑнпа та ҫыхӑннӑ. Вӑл нумай ҫынна питӗ пырса тивет. Сывлӑх уявӗ тӑватӑ районти медицина ӗҫченӗсене пӗрлештерчӗ. Шӑмӑршӑ, Патӑрьел, Елчӗк тата Каҫал тӑрӑхӗнчи пульницӑсенче тӑрӑшакансем хӗрӳ ӑмӑртусенче тупӑшрӗҫ. Мечӗк ывӑтрӗҫ, тӑршшӗне сикрӗҫ, эстафетӑра чупрӗҫ тата ытти те. Кирек кама та пулӑшма яланах хатӗр пулнине ҫирӗплетрӗҫ. Пирӗнтен пуҫлантӑр паян пӗрле журналистсемпе сывлӑха малалла ӳстерсе пырасси. Пирӗн медицина ӗҫченӗсен ҫакӑн пек мероприяти ирттермесен камӑн тата ҫав халӑх сывлӑхӗшӗн тӑрӑшмалла. Эпир хамӑр ҫакӑн пек мероприяти ирттерсе ытти халӑха та тӗслӗх кӑтартса парасшӑн. Питӗ савӑнатпӑр, пурне те сывлӑх сунатпӑр, ӑнӑҫу сунатпӑр. Сывлӑх хумӗ ҫинче акци программи питӗ анлӑ пулчӗ. Спорт уявне тӗрлӗ пултарулӑх ушкӑнӗпе республикӑри фитнес-аэробикин федерацийӗн хастарӗсем илем кӳчӗҫ. Ташлатпӑр, юлташсем! Эп 77-ре ӗҫлеме пӑрахман. Елчӗк тӗп больницинче ӗҫлеп 52-мӗш ҫул. Спортпа яланах туслӑ. Сывлӑхпа спорт уявӗ халӑх кӑмӑлне ҫӗклемеллипех ҫӗклерӗ. Пухӑннисене телерадиокӑларӑм ертӳҫисем тата эстрада ҫӑлтӑрӗсем саламларӗҫ, юрӑ-ташӑпа савӑнтарчӗҫ. Пире паян уяв питӗ килӗшрӗ. Ҫакӑн пекки нумай пултӑрччӗ. Паллӑ юрӑҫсене куртӑмӑр, лайӑх ташлакансене куртӑмӑр. Питӗ лайӑх килӗшрӗ. Ҫӗрулми кӑларнӑ ҫӗртен васкаса килтӗм ҫакӑнта пӗтӗм ҫынсем курмашкӑн. Чӑваш телевидени яланах савӑнса курап. Телевидени ӳкерекенсене тав сӑмахӗ калап. Ҫакна пирӗн яла ырӑ кӑмӑлпа савӑнса килнӗшӗн пехил ырӑ кӑмӑлпа калап. Тав сӑмахӗ каласшӑн телерадиокомпанипе сывлӑх министерствине. Вӗсем пире ҫакӑн пек ӑмӑрту ирттермешкӗн шанса панӑшӑн эпир ҫакӑн пек ӑмӑртусем ирттермешкӗн яланах хавас. Хӗрӳ тупӑшура Елчӗк пульницин ушкӑнӗ мала тухрӗ. Уява йӗркелекенсем вара пурне те асра юлмалӑх парнесемпе чысларӗҫ. Эпир питӗ савӑнатпӑр ҫӗнтернӗ ятпа. Ҫакӑн пек уявсем тата нумайтарах пулччӑр пирӗн районта. Шупашкара ҫӗнтерме каятӑр пуль. Тӑрӑшатпӑр. Эп шансах тӑрап, ку пире ҫакӑн пек пуҫламӑш тейӗпӗр. Мӗншӗн тесессӗн эпир ӑна каждый поселенисенче ҫавӑн пек халь ирттерме тытӑнатпӑр хамӑр даже район шайӗнче ирттеретпӗр. Чӑваш патшалӑх телерадиокомпанийӗ пуҫарнӑ проект районсенче ҫапла ырӑ вӑрлӑх акса хӑварсан республикӑра сывӑ пурнӑҫ йӗркине кӑмӑллакансен йышӗ ӳссех пырасса шанас килет. 42% ҫынсем пирӗн физкультурӑпа заниматься тӑваҫҫӗ, лыжӑпа та, хоккейпе те, футболӗпе те кунта пирӗн вӑйлӑ ҫынсем пур. Пирӗн самый главный тӗллев Чӑваш Республикинче кунтан-кун вӑйлӑ та ҫирӗп сывлӑхлӑ ҫынсем пулччӑр тесе. Кунтан хамӑр кӑтартатпӑр мӗнле спортпа туслӑ пулмаллине. Сывлӑх хумӗ ҫинче акцин тепӗр тапхӑрӗ Етӗрне хулинче иртӗ. Унта телерадиодесант авӑн уйӑхӗн саккӑрмӗшӗнче пулӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Михаил Солин, Владимир Синдеев.